цхыраарала иахьа ҳашкол аҟны имҩаԥган, даараӡа ахәыҷқәа рзыҳәан ихадароу, ауаҩы актәи ацхыраара иҭара азыҳәан аусмҩаԥгатәқәа. Ахәыҷқәа даараӡа ргәы иаахәеит, активла рхы аладырхәит. Даараӡа ашкол анапхгарагьы, арҵаҩцәагьы ргәы иаахәеит ас еиԥш аусмҩаԥгатә иахьа ҳашкол аҟны иахьымҩаԥысыз. Иахьа ҳара иаҳдырҵон ауаҩы актәи ацхыраара шиҭатәу. Сара исгәаԥхеит ишҳарҳәоз. Уа сара снаганы схаҭа исдырбеит ауаҩы ацхыраара шиҭатәу. Сара даараӡа уи сгәаԥхеит. Уажәшьҭа исылшоит актәи ацхыраара ауаҩы иҭара.